Tamoni bagwi diga lama o ma aswk diga sai. Chwngkhai sangbadik rokno hambai. Chwngkhai Horinmara ni Purbo Narisora chini gram. Chwng tini chini Horinmara ni lama hamya, Purbo Narisora lama hamya hwnwi chwng tini lama ma kasuka. Lama Komorpur, Ambasa lama. Agartala bo thangmano, Kumarghat o thangmano, Dharmanagar thangmano, lama jotono mano, chwng tini ma kasuka. Chini aro lama hamya, onek din doira lama hamya. Chwng tini hospital o phainani bo chini osubida. Jekhano gari bhara 10 taka nangthani chwng 20 taka, 30 taka, 50 taka di ma phaio. Chini uso osubida. Ekai kaisa tini nogo hor uskango chini nok para o hor nangthaka. Abo hor gari phaimiya. Lama kwrwi, lama hamya. Phaikha chwng bongno phone khaikha, borok phaikha, lama hamya, borok accident bai se thwibai khamu. Twima bakhai thwibai khamu. Geren daran chubaya konoi, je borok thangchi, chwng khai borokno jolio bo tangwi phaiya, borokno chwng bunani tongnani nok khambai khe yango. Borok phaimiya, borok yang lama hamya, phaimiya. Phaimiya, borok lama hamya. Hikai lama, borok lama swnamkha 6 mas ni swkang. Ongko it gura riwi, o it budu budu riwi, ekone ha riwi, ekone swnamkha. Abo ta khai se swnamjak ya, doctor tuyo kothok thangbaikha. Hingke chini busuk osubida, sakbari kaisa phaikhe chwng tamo banani, thangnani buri borok, buri borok sakbari kaisa khai chwng, chini osubida, chwng lama o no buri borok, bokhok sai phaikhe lama o no chwng bajak ting thango, tokjak ting thango, obo hai chini osubida chini, bosok osubida chini. Ekai, chwng bo bahai oporad khaikha, saka chwng sorkar thani, chwng bo bahai oporad khaikha chwng, chwngno sorkar nukliya da, chwng bo buya baksa bo tongo de, jesa sorkar bang khaito, chwng bo di tong ne, jesa CPM phaiba, Congress phaiba, chwng bo di tongo, ha, chwng to, chwng tam borok chwngno nukliya da, oboni bagwi chwng tini baito chaoi chaya phano nungya phano chwng tini, chai bo phaikha, chaya bo phaikha, bwrwi bwrwi chwla chwla, chwng din mujuri khai chao. Chini, chwng tini kam khaikhe se mai muchanani, chwng tini kam duawi chwng tini oro lama kasunani baidho ma wngkha, gramni bagwi chwng. Hingkhe chwng abono sorkar thani chwng tam khai chwng lama maya chwng tini oboni bagwi baidho khe lama kasuka. Chwng tini chini dabi manya khai SDM, BDO phaikha. Phai akhoni chini dabi manya khai chwng tini sapri kutung kha oro khai chwng. Chwng mai muchaya phang thwito. Chwng tini obo hai phaikha. Ek number chini abo lama chini chwng mana sinango. Dui number chini current. Dui number chini current, tamo current. Watwi phai, watwi nokha sokha chi current kwrwi, dui tin din current kwrwi. Ha? Watwi nokha phaikhe bo kwrwi, watwi phaikhe bo kwrwi. Phaiya nokha soma manchi chini aro current kwrwi. Hingkhe chwng bo bahai khaikha current kwrwi, lama kwrwi chini para o. Chwng so osubida. Chwng twi tin number twi. Chakhwi hai, chakhwi hai o twi. Lama bo asa lama tangmani. Twi changmani, obo bo chwng somoi moto manya. Lama bai chwng i gari ni main sorok bai Kurai bazar lama bai chini lama busu 2 kilometer. 2, 2.5 kilometer gano. Abo chwngno sorkar nukliya da, aboni bagwi chwng tini ma kasuka. Tin number twi, dui number current, ek number lama chini. Norokni amchaini to kurung kurung eba khe thai bebakno lama hamya nugwi tongo, phiya ba norokni je o amchaini MLA bo ki phaiwi naiphikha bahai rok kotor. MLA, chini oroni MLA, Modi pho je phaimani chwng sichi siniya kho. Hingkhe tabuk bortoman sorkarni prodhan to chini para o no. Bono to tam sanani chwng bo nugwi no tongo chini parani borok si to. Ha? Bo to nugwi no tongo tabuk sorkarni, main sorkarni obo i tamo loading tai pulling tai khe borok nang sana tong yak tong. Bo bo rwngjaya borok abo hai. Bo to nugwi no tongo, member tongo, prodhan tongo, joto dunia tongbaio. Ha? Hingkhe borok to nukya da abo. Chwng tamni sachinai abo chwng lama ma khe chwng. O abo hai. Yongni mung tamo? Ani mung khai Padmarani Debbarma.